Does dim syndod bod pawb nag yn syni'n syn. Clywch sŵn y gryddfan am ddyfodol llyn. Dianc dros dy tîn a llif y môr. Diflannwch yn bell a peidiwch dod yn ôl. Peidiwch dod yn ôl. Pob un person bach efo rhif ar ei gefn yn eiddo'r system. Cofiwch mae yn ffrydd, mae'n gwreiddiau ni, a da ni'n gweiddi, da ni'n heiddi gwell na hyn. Da ni'n heiddi gwell na hyn. Does dim rhyddid wrth osgoi y bedd ar y felau i fyw. Ond cofiwch ddweud diolch wrth ein harglwydd Dduw. Da ni'n heiddi gwell na hyn. Da ni'n heiddi gwell na hyn. Mae'n bryd i bawb anghofio am ddyled swyddau pob dydd yn gweithio i'r drefn. Trafwch apusrwydd hug a choll. Chwiliwch am beth sydd am greu symudiad. Chwalwch cyfrifoldebau yn ddarnau man ar y llawn. Lladdwch y dryden, tannwch y pŵer. Peidiwch edrych yn ôl. Hes by'r posibilrwydd o'r esgyn, ond na gobaith, sam o ffydd. Nid yw gweiddi yn dderfynio gyda nhw, ond fyddan ni'n cyfarth oherwydd da ni'n heiddi gwell na hyn.